Live phat pai kik nin maw? Tuni inah i kikup ding, i genkhop ding, i ngaihkhop ding ahi maw? Live khat bawl ninah bang bawl nuam hiam cih leh i Zogam, i Chin Pyine, i Khamtung gam i cihna, Chin Pyine Khamtung gam i cih sungah haksatna i tuak thu lak paninah Chin Pyine Khamtung gam i cih sungah myuh kua om inah, tua myuh kua lak pan, myuh kua sung paninah bang myuh in haksatna tuak pha pen i hiam cih tua thulu mede kikumkhawm nuam hanginah hih tok, hih Chin Pyine Khamtung gam sungah myuh kua lak paninah bang myuh in haksatna tuak pen i hiam cih i et toh cianginah, i thulu om mah banginah i et toh cianginah Tonzang myuh i cih, Tonzang khuapi kim le paam, Tonzang khuapi, Tonzang myuh ne inah haksatna tuak pha pen hi hang cih pen kimu thei hi. Bang hanga tua Tonzang myuh in haksatna tuak pen i hiam cih i et toh cianginah i thulu om mah banginah pai to pah ninah, kikum to pah ninah, gen to pah nin maw? Myuh kua omna lak panah haksatna a tuak pha penpen Tonzang myuh hi inah bang hanga haksatna tuak pha pen i hiam cih en to nuam hiang. I haksatna tuaknate a masanah en to masa ding hiang. Tonzang myuh in haksatna bang teng tuak kha i hiam cih pen i haksatnate en to masa khawm nang ut hang. Inah myuh dangte inah tua zanah haksatna ei tuak zah inah Tonzang myuh ne tuak zan tuak lo hi maw? Tua ahih maninah Tonzang myuh in haksatna, myuh kua om lak panah Tonzang myuh in haksatna tuak pha pen hi kici thei pah hi. Tua i haksatna tuakte en to ding hi leng bang teng om hiam cih leh Tonzang myuh sungah, Tonzang khuapite sungah kim le paam pan ahi zonginah Tonzang myuh pi khuapi sung ahi zonginah sang kikah thei lo pah inah, khatna sang kikah thei lo. Sang kah thei lo i maninah bang haksatna om hiam cih leh pilna ah mi tuntan kitung lo ding Tonzang myuh, Tonzang khuapi khat hi pah hiang. Nidang inah a ziakhen 88 kumin sandah piah ta peuhmah hong tun bek zong kum khat kumpite'n sang hong khaksak inah tua lak, tua huhau mahmah in zong tampi tak i Khamtung gamah mipil, khuapi sung khawngah mipil tan, mipil zah kipil, i pil ding pen a pil lo ding hi lo inah i pilna zah ding tampi tak kinauh ciah kizekai pah hi maw? Tua pen kum khat bek hi. Tu inah ei a pen bangtan hong khawk to lai ding. Tua le a beisa bangtan thuak khin hiam cih en leng Tonzang myuh ne inah sang kikah thei lo ahih maninah sang kahna om nawn lo ahih manin pilna lamah kizekai pah hi cih pen kimu pah hi. Tua ahih manin tua nambat khatna pilna ah haksatna tuak pah hi hang. Nambat nihna ah bang om hiam cih leh mipite neihsa phalna om lo inah laksakna maw, mipite nong pia hi lo inah deih banga thautawi ten a diakin CDF Tonzang le a kipawlpih CNA CNF ten mipite i neihsate pen phalna tawh mipite in piak hi lo in ah, amau ut bang zawhsawh thu, thautawi huai man pia kei leh piak loh phamawh dinmun tawh a mengkhia uh ahih manin ah, mipi in ah phal in phal ta kei leh piak loh phamawh dinmun ah koih in ah, mipi pen haksatna pia kici thei pah hi. Mipi neihsate pen phal le phal loh tawh kisai lo in ah laksak, neksak, huai manin ah mipi tungah haksatna pia hi ci leng pen kikhial lo pah hi. Mipi pen a bawlsia hi, mipite lungmuangsak hi lo in ah a bawlsia kipawlna, thautawi kipawlna hi ci leng kikhial lo pah ding hi. Tua pen kuamah tekin i theihsa hi maw, i theihsa hi in ah, i phalna tawh piak ahih leh pen hong bawlsia kici lo a, phal in phal ta kei leng ut banga laksakna, a mengkhia laksakna pen mipi bawlsiatna, mipi hamsatna piakna hi. Mipi lungkim lungmuansakna om lo miuh khuapi khat hi cih pen kitel pah hi. Thumna ah bang om lai hiam cih leh haksatna mipite i tuak pen numeite pen bawlsia in ah gen mawh lo in ah, numeite tungah bawlsiatna pia uh in ah, ut in ut ta kei leh buan in ah ompih mawk uh hi. Tua pen bang hang hiam cih leh Tonzang myone sungah ka zuau hi lo in ah, evidence zong den ciang hong lak ding hing maw. Mipi numeite a diakdiakin numei a simmawhna uh nungmah a CDF Tonzang kipawlkhawmten tungtuang panin numei no kum cing lo khat taipih gusim hi cih thu hong om mah bangin ah, hih pen thuman hi cih pen a kitel luatna pen den ciang a bupa uh, a mangpa uh, a makaipa uh numei ai ut in ut ta kei leh a buanna edvet tua tetti a thau a thana leng hong lak ding hing. Tua ahih manin a bupa a mangpa na hih bang sem ahih man a nautak a kipawlpih ten pen sem a sepna pen mipi in ah zuau hi vet lo ding hi cih pen kilamen thei, kimu thei pah hi. Bupa in sem a ciah nautang pen sem mah ding hi. Tua pen kitel lo mahmah ahih manin ah den ciang evidence pen hong lak ding hi. En khawm ding hang den ciang maw. In hih teng i gen tak ciangin ah Tonzang myone ah, Tonzang khuapi sungah haksatna pen nam thum bek, a dangte pen tampi om in ah, hiang a thupi thum en pak leng sang kikah thei lo na pilna lam ah kitual niam pah hi. Sang kah cih bang lo hi. Sang kikah lo in ah, sang pen hih lai-ah Zo Supporter makai president pa genna zong den ciang en ding hiang. Sang kikah thei lo man na khangnote pen CDF kipawlna galkap ah na lut ding hi cihna leng a genna evidence lak ding hi. Sang kikah thei lo hi cih pen kitel hi. Tuate mipi neihsa pen phal in phal ta kei leh a laksakna uh, a makaipa uh, a mangpa uh na a laksakna uh pen sum tua zah ngen demand, sum a ut zahzah a ngetna na leng pen. Tua i genna teng zom to kik leng bang om hiam cih leh Tonzang myone sungah haksatna nam thum a bulpi om in ah tuate pen khatna den a i gensa mah bang sang kikah thei nawn lo ahih man ah pilna lam ah kitual niam pah. Nihna ah mipite neihsa pen phal in phal ta kei leh deih banga laksak. amau ut banga laksakna, mipite lungmuangsak hi lo inah bawlsia, mipi neihsa a deih bang bua laksak ahih manin mipi lungmuangna pia lo inah haksatna a piapte hi cih pen kimu pah hi. Thumna ah numei naupangte lungmuangsak cih thadah inah numeite bang thupi bawl lo inah phal in phal ta kei leh ompih buan inah kumcing nai lote na leng taipih inah ut in ut ta kei leh taipih inah buangawp cih bang thu om inah hih thute pen numeite bang a simmawhna huk lian mahmah hi. In hih tawh kisai inah zum bang a tung hui leh pen amau pen thong a tawm penpen hih thute pawl pen a tawm pen kum 10 kiat theihna thu hi inah sum tampi bei lai ding hi inah amau pen tua danin om lo inah thautawi huai man inah na lunghuah kim kei leh cih dan khatin vau inah lungkim loh phamawh dingin bawl uh hi. Tua ahih manin na numeite a bawlsia, numeite a simmawh kipawlna khat hi maw? Tua ahih manin ah myone, Chin pyine, Khamtung gam i cihna sungah myone kua om a, tua lak pan ah myone kua lak pan ah Tonzang myo in ah haksatna kituak pha pen hi cih pen i telkhiatna tua hi pah hi maw? A thu pen kitel pah, tel pah ding hin um hi ang. Den a ka cih mah bangin ah nong up kei vua le tetti a thau a tha ding pen den ciang en khawm ding, sang kikah theih lohna a thu a genna en ding, tua ciang numei a mangpa huh, a bupa huh, Zo mumung in ah nupi khat numei khat ut in ut ta kei leh a hihna tetti a thau a tha maw? Tua zong hong lak ding hi. Hihte pen thuman hi, zuau hi peuhmah lo hi. Ken pen kong kam gen hih media pana, Tongkum media pana live khah kam kigennate ahih leh zuau om ngei lo in ah a thuman mahmah evidence a om kei leh ken kam a gen hi lo hi. Evidence a om tak ciang kam kong gen hi pan hi cih pen Zomi a kuamah ciatin i theih dingin ah gen nuam ing. In tuate thu nihna ah paisuk kik pak leng, hih banga haksatna i kituak a tu lian laitak a tua hi leh thu nihna nidang in ah galkap kumpi SAC te deih lo ci-in ah i gengen hun sung le tu dinmun in ah koi i Tonzang myone sung ahi zong i Khamtung gam ahi zongin ah haksatna koi tuak hi hiam cih pen ki-en thei pah hi. A diakdiakin Tonzang myo sungah pen, Tonzang khuapi, Tonzang myo sungah pen SAC kumpi hong om lai-in ah hih bangin ah haksatna kituak ngei lo hi. Numei simmawhna, sangkah lohna, mipite neihsa ut banga laksakna cihte om ngei lo hi. Tuate om ngei lo ahih manin ah tu tadih a thautawi kipawlna om ahi Tonzang khuapi sung le Tonzang kim le paam khuate a om CDF Tonzang te i makaihna, makaipi Zo Mumung i makaihna sangin ah SAC te hoih zaw tham hi cih teng kimu pah hi. Tua ahih man mipite a dingin ah SAC te hong bawlsia hi kici thei lo in ah hong bawlsia pen CDF Tonzang le a kipawlpih teng hi cih pen kitel pah hi maw? Tua pen mipi in thei pah ding hi hang. SAC te hong om lai-in ah, galkap kumpi hong om lai-in ah i neihsate hong laksak lo, numei buan ngei lo, sang kikah lo cih om lo hi. Tu-in ah tua i gen teng pen i Tonzang myone, i Tonzang khuapi kim le paam in thuak ahih manin ah hih pen manlang takin ah Tonzang khuapi sung le Tonzang myone kim le pam panin ah a beikhiat mengmeng ding ei Zomi, Zosuan, tu le ta Zomi khempeuh i pan ding thupi mahmah ding hi. Bang a hih gongtatna, a hoih lo gamtatna kipawlna pen manlang taka i hepkhiat mengmeng ding kisam mahmah ta hi. Hihte khut sungah i om om lai le sang kah thei ngei nawn lo ding hang a, pilna kitual niam mahmah ding a, numeite bawlsiatna hong khang ding a, mipite neihsa tawh hong laksaknate hong khang semsem ding, mipi cimawh semsem ding, mipi neihsa pen hong lala ding in ah ei mipite pen cimawh semsem ding hang cih pen kitel mahmah hi maw. Tua ahih manin ah mipite tei vangin ah hih kipawlna hoih lo pen bangci leng bei thei ding hiam ci-a i ngaihsut mengmeng ding, Zomi khempeuh ngaihsut huai mahmah ding hi cih tua teng kigen nuam hang in ah, den a live hong kepak in ah nawngkai mahmah in ah, kei lam panin kei in ah tawmkhat hong theisiam un cih pen hong gen nuam ing. Tua ciangin ah i media pen follow hong bawlsak nai lo i om leh zong follow na bawlsak hamtang un, hehpihna tawh share and like zong hoihtak na piaksak un la, i YouTube channel zong subscriber hong bawlsak nai lo ten zong na bawlsak hamtang un cih tua teng hong thum nuam ing. Share pen bang hang bawlsak un ci ka hiam cih leh no kei tung pana hong mu lo ten zong no tung pan tampi min hong muh lawh leh i Zogam sung ahi zong i ton a diakdiakin haksatna a tuak ahi Tonzang myone bangin ah, hamphatna hi sanga kikhel zawkna, a Zo mumung mahmah zong hong kikhelna ahi theih nadingin ah deih lua ahih manin ah mi tampi in mu le ut ahih manin ah na share sak ziahziah un cih tua pen hong thum nuam phapha ing maw. In tu tadin ah i ton Chin Pyine Khamtung gam i cihna sungah myo kua lak pan ah Tonzang in ah haksatna a tuak penpen myo khat hi cih i thulu mah bang a kigen hi hangin ah, den a ka cihte, teti a thautha pen tun hong lakpak ding hing maw, ngum lo thei nei ciang maw maw. Teti a thautha pen hong lak nuam ing. Teti a thautha pen hong lak ding hi. Nen vo, na ngai vo. Na ngai tek un. Hi dan hi ei. Hi pen USA CDF Tonzang kipawlna supporter president pa hi. A phun ten a phun phun zong uh a, makai ten a na sep ding an sep veve ding. Na phun thaman uh. Ang om tuan lo ding. Na phun sang uh a khangno kici popo CDF Tonzang a na na lutsak ding un. CDF Tonzang i picin sak ding. Tua mi inn langa a phun zosia, gamdanga a phun zosia in hoih tak patan na hoih ngaihsut mahmah un len. Hoih tak na ngai un. Hih pen CNA te i kempit ding hi lo, CNA te i gual a gam uh kipei ding. A mun mun a tua na a bul pan hoih takin zong ngai len cin uh. Kitel mahmah hi. Khalkha ang kap kan tua cin ei lang ang guai man ding hi lo. Tua mi ca ei le ei i kiven thaw ding, ei le ei i picin na ding a khangnote kisam. Tua mi ta ceng phunphun len ei kidin nua si le tua ceng le i du i ne zo ding uh hi. I du ni ding ti ceng le inn langa te i ne ding uh, ko gam langa te ne ding. Tonzang a gautai ten op na ding a op thei po le bucim a kihuan a kihing ciat ding lelin tu laitak a thupi penpen bangza ta a CDF Tonzang, Tonzang myone khawng makaite tu laitak kilungkham ei. Tua mite a munmun a ten telsiam zo vai. A kipiangtha sa pawlkhat a um uh le zong tua a zin a le te le men ong lai piangtha na ding a bawl zo vet na hi siu le ham da ta nia nua un. Vantung mi hi siu te. Zin a le te a piangtha sa thaw pai vet ding a Min Aung Hlaing um nawn lo, ei le ei kilemna ding na gen thaw le tua pen no i kipiangtha sa pen thu tuam ci lai. A ZRA le cianga la piangtha sa ngam lo, ei le ei cianga kipiangtha sa kau lo nia nawn kicang thei lo ci hawte tu hun ciang le i thei nawn ci hi aw. In hi pa pau pen hoih tanga na ngai len cin uh pen bang om hiam cih leh sang zong kikah nawn lo hi cih gen hi maw? A tawp dong hoih tang na ngai un. Hih pen kong lah pak hi, evidence dinga kong lah hi na. Sang zong Tonzang ah, Tonzang myone sung ah kikah lo ahih manin ah khangno khempeuh CDF Tonzang ah lutsak un cih a genna hi maw? In tuate Zo Mu Mung in ah den a i gen CDF makaipi Zo Mu Mung a mangpi uh, a bupa uh in ah nupi khat numei khat ut in ut ta kei le a hihna uh, a buanna ci ne, a ompihna teti a thau tha evidence tua pen ong lak ding hing. Nungak numei no kum cing lo khat zong taipih hi a cih pen hih tungtawn panin a kimu pa hi. A bupa, a mangpipa hih banga gamta ahih man a nautangte gamta mah ding hi cih pen kimu mahmah hi. Zuau hi lo hi cih pen kitel mahmah hi. Tua ahih man hih a bupa uh gamtatna en pak ni. A bupa uh gamtatna hi hei pen. Tun ka ngaihsut kik ciang amah a sisa kah lua na i hong hi ve na, piang mahmah kei, piang mahmah kei, khut lem kei lawm hong ci na. Kha khat thu a ka nawi kei a ni a maw, mek cih tak a hong mek, hong mek in a na cih tak a na tu ciang a, tung mek hi ciang a hong om khop pi khop hong lugawp mang, hong lugawp mang na tu ciang a, en a tu lai a Pasian zah a muang tute dam na di, dam na di a hong vaihawmsak ahih leh ci zong kinial ngam lo maw. Tua dan hi. Zuau a gen hi peuhmah lo ing. Amah pen numei om khoppih, numei a ut banga a bawlsia cih pen kitel mahmah ahih manin a kipawlpih ama sunga a naupang a kepte pen numei bawlsia om hi cih pen evidence teti a thautha hi pah hi maw. Tua ahih manin zuau pen kigen hi lo hi. Tua ahih manin Zomi kuamah ciat in ah hih hoih lo gamtatna i gam i lei a om ahih manin hihte pen manlang takin ah i beisak mengmeng ding i hanciam kul hi. Zomi in a hamsatna kituak mahmah ta in ah numeite bawlsiatna, pilna sangkah theih lohna, pilna niam nading, mipite neihsa deih banga zatsakna, mipite zawnkhalna a pia nuam kipawlna ahih manin ah manlang takin ah Zomi khempeuh khanglo in ah hawlkhia mengmeng in ah beimangsak mengmeng ding hi hang cih tua tuni in ah a kigen hi hang ei. I lungtang hong khoih kha mahmah in ah hih bang thute i tuak khak ciang i lungsim na ahih manin ah mipi khempeuh pilvang takin ah gamta in ah mipite hong simmawh hong bawlsia kipawlnate pen kua kua kipawlna hi ta leh i beisak mengmeng ding cih pen Zomi kuamah ciang hanciam ni cih tua a kigen to sawnsawn hi hang ei guai. In, dia ka cih mah bangin ah na sial ziahziah un la, no tung, kei tung pana mu lo ten zong no tung panin ah ka kam gennate muh nading deih man na sial un la, follow khawng na bawlsak hamtang un cih tua kithum phapha ngei, lungdam hang ei maw, kimu to zel ni ei le.